Tere õhtust, kallid kaasmaalased. Pole ammu käinud kuskil midagi filmis tegemas. Juba kaks nädalat olen laiselnud kodus. Kõige tähtsamad asjad esimesena. Kui sul on olnud kunagi mingisugune küsimus mulle või tahad sa midagi minul käest üleüldse küsida, mis iganes küsimus, siis jäta see küsimus siia video alla kommentaariumisse, sellepärast järgmise video ma teen sellise, kus ma vastan kõikidele teie küsimustele. Küsige, küsige julgelt. See selleks. Läheme täna isaga koos meie jaoks uude kohta, mille nimi on Mustoja. Meil ühed tuttavad seal lähiajal on käinud ja ühe kala nad seal said. Neli kalaseid. Ja üks oli mõõdukaseid. Üks mõõdukas, teised olid pisikesed poisid. Ja Mustoja on siis mere ääres, kes ei tea, ja jääb sinna ida poole natukene meie jaoks ida poole. Ja mida me jahtima lähme, on siis Amerikas loomulikult. Täna on 30. jaanuar, neljapäev. Vaatame, kuidas õnneks läheb. Kõvasti üle kuu aja ei ole kuskil käinud kalal ühesõnaga. Et oleks nagu aeg. Et täna on siis selle aasta esimene kalapüük meie jaoks isaga meil. Kuidagi endal on ebameeldiv juba see, et oled kaks nädalat järjest kodus marineerinud, ei ole liigutanud ennast nii väga väljas looduses käinud, et need on nagu aega nakkusid laadida natukene. See on sagadi mõis, jah. Vägev. Oho. Ossar rõisk, teid silus. Siit ma olen vasakule läinud, alt ja kaluri külas. Metsamuusium on seal või? Metsamuusium, jah. Hotellrestoran. Kurat, ma olen kuskil taolises kohas kunagi nagu mingi spaas käinud isegi nagu. Lehmad, vishi muud. Söövad heina, kaks heinapalli on mõlema heinapalli ümber on kari lehmasid söövad. Asfalt tees või otsa. Ega me oleme esimest korda isaga siin rajoonis, et ekslemme ja vaatame, mis kuhu viib. Jah, paneme auto siia, lähme vaatame. Süda on paha sellest autoseisest. Jalust on nõrkres. Vainub pea sihtkaitsevöönd. Tult teha ei tohi, autot ei tohi ka põlema panna. Jällegi täiesti uus koht minu jaoks. Sa oled kunagi käinud siin või? Jah. Jupt või mõtlesi. Ta ei saa aru ka, et mul... Ta ei saa aru, et ma nussin. Siin on kõndida huvitav rõisk. Eriti kui sa oled selline inimene, kes tasakaaluga sina peal ei ole väga. Kuule, siin mingid asjad ujuvad või all. Enam jalgalun ei tammu üles alla. Nii imelik on kõndida kohe. Siit vasakule poole minnes saab püüda küll, mulle tundub. Paremal pool on... Seal paremal pool ma käisingi püüdnud. Seal Rakvere janekuga. Seal on need võrk. Seal on need tagumine lipp. Jah, on. Autoga saab minust lähemale ka sinna. See mul käib pea ringi sellest sillast. Tule vaata, siin on mingi suur sipelga pesa. Võsul vahepeal oli mingi juuadeis vend kellegi kodukaamera peal, kes läks kallale sipelga, läks sipelga pesale kallale. Aga lähme pulli pärast sinna vaatame. Seal juba üks mees oli ees, siis on juba palju lubav. Me isaga tulime, sõitsime autoga edasi järgmesse kohta ja siis vaatasime, et niuke väga omapärane sild on siin, ma teen näitan teile selle silda, siin ei ole piirteid ega midagi, lihtsalt ära siis alla sõida. Minul on meeter ruumi siin. Siin saab hea lõket värki, šeflõk. Ai, siin parklava. Ai, ikka, jah, siit vasakule. Jah, noh. Siin saad sital käi. Kurat, rämmar, skuad laul, jah. Kiirendab lend läbi pimeda, hele tunne alla langeb, aga tõusta enam ei saa. Neid vaid ei käida nagu kordu vaid, neid vaid ööda. Ma võtan tassi kohvi ka, teed. Mul on niukene suhkrupuudus või midagi, ma tunnen kurat. Kuppel käib ringi risk. Telkida ei tohi.
Aga näed, autoga tohib see kord vähemalt sõita. Mulle see on küll mingi vale koht. Näe, siin on võrk sees kellegi ligastas. Ah, näe, putka on siin samas. Okei. Okay. No. Kalamees on ära uppunud. Ta peaks seal pool oli kuskil. Huvitav, mis kordi putkas on niuke. Korsten on nii kõrge peal niuke nagu saun oleks kellelgi. Siit edasi on kohti küll nagu, tundub vähemalt, kus loopida. Sündsad silmad. Ma võin teile öelda, et siia on keegi sittunud. Kui te arvasite, et ei ole, siis te eksisite. Jau, see graffiti on täiega naljakas. Saad aru sellest graffitist? Vaata need punased asjad. Kõige vasakul pool, 0 inimest likeib seda. Paremal üleval 0 kommentaari. Kõige all 0 sõpra, brokolil. Loogiline keegi, brokoli ei meeldi kellegile. Geniaalne see. Sina, kes sa oled seal ja vaatad videot, mine followi mind Instagramis. Saad infot mu tegemiste ja videode kohta natuke varem kui teised. Instagram on siin. Ja kindlasti on link all kirjelduses ka, nii et julgelt mine vajuta selle linki peale ja viska mulle üks follow. Vaatame landid ka üle. Täpselt sama valik, mis viimane kord põhimõtteliselt. Ja praegu lant, millega ma püüdma hakkan, on viirastuse poolt saadetud lant mulle. Niukene ilus lillaka servaga. See läheb esimesena otsa. Mul on siin natuke muid Eesti käsitöö lante ka. Siil uurus ja mingi teine tootja ka, kelle nimi mulle ei ole meeles. aga jah, praegu katsetame viirastust alustada. Mind alati huvitab väga tihti, kui me käime vaata, et need vennad, kes siia tulevad võrke panema. Kas nad teavad, mis nad teevad või nad on samasugused vennad nagu meie vaata? No nii, vesi on okei. Okay. Soe. Ei saa arugi, et oled vees. Imelik on olla siin. Pole arvinud. Tuleb meeles pidada, et ümber ei tahaks kukkuda väga. Mingi päev tahaks nüüd käia haugijahil ka. Ah, ilus pikk vise, kurat. Selle aasta esimene uhke moment, kurat. Jõu, räägime asjadest ka natukene. Esiteks. Ma ei saa aru, kust osad inimesed mulle kirjutanud. Ja nagu kuidagi jutus on tulnud välja, et noh, et ma käin tööl. Ja siis kõik on olnud nagu, et kuhu, sa käid tööl või? Ma ei oleks seda arvanudki. Aga what the fuck, kuidas ma nagu, kuidas ma eksisteerin siis nagu? See on puukoort või? Meil on pereettevõte, eraettevõtlusega tegeleme. Ja ma teen iga päev tööd. Vähemalt kella viieni. Mul on väga raske filmida neid osasid tegelikult. Te peate aru saama sellest. Praegu läheb pimedaks juba kell 3-4. Ossu kurjalt laine lükkab pikali. 3-4 läheb juba pimedaks ainu. Ma pean valges filmima minema. Nii et ma põhimõtteliselt kõik. Absoluut, kui tekib vaba hetk, ma lähen kohe esimese võimalusel lähen filmima. Ja arvestage siis nagu selle kõige teksti kõrvalt, mis te räägite seal kommentaariumis YouTube'is, et inimene peab nagu elatist ka teenima ja samal ajal filmima ja need asjad, et osadel inimestel on nagu ulmelised plaanid, et mida ei ole füüsiliselt võimalik mul teha nagu. Nii, siis räägime sellest. Et mulle nagu tore on, kui te kirjutate mulle Facebooki aina, et noh, okei, okay, et ma saan aru, ma mõistan, et miks te kirjutate ja need asi. Aga kui mulle 10 inimest päevas kirjutab, et millal uus osa tuleb, siis ma lähen hulluks lõpuks. Ma olen saanud sadu kirju, et millal uus osa tuleb. Minge vaadake kanali banneri pealt, seal on kirjas. Iga esmaspäev uus video, punkt. Nii on. Iga esmaspäev tuleb uus video. Ärge mulle eraldi kirjutage, ma lähen hulluks juba varsti sellepärast. Nii, mis veel? Jõle suur drama alert on see, et kas sa oled idioot? Kasuta mootorsaagi või kuradi fucking võsa trimmerit või mis iganes. Mingid vennad räägivad, kuidas võiks midagi teha või teist teha. Te ei pea mulle kirjutama, te ei pea... Ma teen oma moodi ja oma asjadega. Et ma nagu, see on tore, kui te tahate ise oma mootorsaaga asju maha võtta, aga ma tahan nagu võtta vaikselt, rahulikult teha, nokitseda oma kätega, niimoodi natukene primitiivsemate vahenditega. See ongi põhimõte. Ma ei saa aru, mis eestlased nii närvihaiged kõik on. Välismaa videosid on sitaks taoliseid. Kas te esimest korda näete niukast asja või? Siis mulle osad inimesed kirjutavad, et kuidas võiks midagi ühte või teist asja teha. Et ega ma ei ole nagu loll nagu selles suhtes. Mul on täitsa kõrg haridus tegelikult, et mul ei ole näpunäiteid vaja otseselt. Kui ma tahan midagi teada, ma küsin kellegi käest. Küsin mõne spetsialisti käest, mis iganes. Mulle eraldi kirjutavad inimesed, mingi 10 erinevat inimest kirjutavad 10 erinevat asja, mida kuidas nende arust võiks teha või midagi. No ma ei jõua isegi vastata kõigile. Arvestage minuga vaata. Enamus inimesed ei saa sellest aru, et teid on tuhandeid, mind on üks. Ma ei jaksa lihtsalt, ma ei jõua kõigile vastata. Mulle nagu selles suhtes, ma ellu sees ei arvanud, et see YouTube kanal nagu niimoodi
nagu populaarsus kogub või nii-öelda vaata, et noh, nüüd siin videodel on pea 10,000 igal videol vaatamise on ja elu sees ei oleks arvanud, et nii hästi läheb. Mul oli plaanis seda YouTube ja ainult ise endale teha nagu pole list, et salvestada enda jaoks mälestusi ja edasi ja nüüd on ootamatult nii palju vaatajaid tekkinud, et noh, see on tore. Vägev, aitäh, et te siin olete nagu. Ja, ma ei tea, minu jaoks see kõik on uus vaata, nagu see inimeste arv ja kõik, kes mulle kirjutavad ja kõik on nii nagu võõras minu jaoks. Ja mul ei ole nagu mingi hullu YouTuber sõpru ka, kelle käest infot küsida, et kuidas nemad on selle kõigega nagu tegelenud või ma ei tea. Sest mul on süüme piin ka, kui ma inimesele ei vasta nagu selles suhtes. Ma nagu tahan kõigile vastata, aga lihtsalt mul ei ole aega, et kõikide inimestega mingi sügavat jutuajamist läbi viia mingi pool tundi järjest mingi. Kui ma iga päev kulutaksin 10 inimesele pool tundi, et jutu ajada, no kurat, see on ju, mis see teeb kokku siis? 300 minutit, jah, 300 minutit, mis see on mingi üle 4 tunni on ju. Ma pean jõudma filmida, ma pean jõudma tööd teha ja nii edasi, et ma istu kogu aeg arvutis. Mul lihtsalt no offense, ma ei taha, ärge saa ka valesti aru, et ma lihtsalt füüsiliselt ei jõua, et anyway, nüüd ma loen selle video kommentaari, ma loen jälle mingi 100 korda, et oh, miks kala ei saa? Ma ei taha kala saada. Kui ma tahaks kala saada, siis ma läheks ostaks Rimist või ma ei tea, mis on head kohad, kust osta kala poed. Kurit, mul surub nii kõvasti varbaid praegu, mul on nii valus varvastel, what the fuck, mis toimub? Ühesõnaga, mu jutu moraal ongi see, et meid on ainult üks, ma ei jõua igale poole. Ja teine asi, mis on. Osad inimesed kirjutavad mulle mingi, mis su Instagram on. No, esiteks, kui ma hakkaks otsima sellist asja, siis ma vaataks esimesena võibolla YouTube'i videokirjeldusse. Videokirjeldus on täitsa olemas. Vaadake, otsige. Vaadake, YouTube'i kanali banneri peal on isegi võimalik vajutada. On hyperlink Instagrami pilt. Sinna peale vajutades viib minu Instagrami ja nii edasi. Anyway, ühe inimesega tuli jutu ajamisse, tuli mingi jutu ajamine oli, ma ei mäleta, kuidas või millest me täpselt rääksime, aga asja oli selles, et mult küsiti, et kuidagi nii suur vahe on, et kui ma filmin ja et millal see video üles läheb ja nii edasi, et üldjuhul ma proovin niimoodi filmida, et mul on nagu kaks osa on vähemalt mul filmipangas nagu olemas. Kuna mu töö ja nii edasi on kõik niukene etteootamatu, täiesti etteootamatu, siis ma tahan igaks juhuks, et oleks mul varnast võtta mõni episood, kui ma ei jõua kuskile filmima või mis iganes eraelu jõuab ette vaata. Praegu ongi nüüd juhtunud niimoodi, et esmaspäevast video teile, praegu on 30 aprill, 30 jaanuar, neljapäev on ju esmaspäevaks on osa vaja. Täna ma filmingi esmaspäevast osa. Nädalavahetusel ma filmin, ma ei jõua, ma pean ühele tuttavale. Lähen vaatan kuradi hinnapakkumist, siis on ühe sõbra pidu, pean minema Tallinnasse pitu ja ei olegi aega lihtsalt nädalavahetusel filmida. Eelmine nädalavahetus ma tegin tööd, terve nädalavahetus ei jõudnud filmida. Nädala sees ma olen teinud 2 nädalat järjest vist tööd niimoodi, et mul on tööpäevad lõpuvad kell 8-9 õhtul. Siis mul on üks väike projekt plaanis. Ma olen proovinud seda projekti asju majandada selle kõige kõrvalt veel ekstra, mis võtab jällegi aja maha. Jälle palju majandamist ja tegemist on, et ma olen lihtsalt füüsiliselt ei jõua. Aga nüüd täna on neljapäev, jah, et läks tööl rahulikumaks, kuna ma siin higistasin üle tunde tegin ja nii edasi. Rääksin isale augu pähe, et lähme kalale. Et mul on vaja esmaspäevaks osa filmida, paps, lähme nüüd. Ma olen praegu veest välja, kurat jalgadel on väga külm. Pole üldse nii lihtne, kui te võibolla arvate. Võibolla te arvate, et ma lihtsalt tööl ei käigi ja filmin hommikust õhtani. Ja siis üks asi veel, millest ma tahtsin rääkida. Et te aru saaksite. Metsa osa, viimane metsa osa oli see, kus ma olin sõpradega koos, olin metsas, Aldo ja Sander olid minuga kaasas. Ja me mässasime metsaga 7 minutit ja siis oli söögi tegemist 7 minutit. Te peate aru saama sellest, et terve see 15 minutiline episood valmis teha, seda filmisin umbes 6 tundi. Läksime vist mingi kell 10 metsa ja kell 16 pärast kella 4 tulime ära, pärast 16 tulime ära. See esimene osa sellest videost on see, kuidas me 5 tundi järjest võtsime puid maha. Kõik puude maha võtmised ei jäänud peale ja nii edasi. Mässamist oli rohkem, ma ei filmi kogu aeg ka. Reaalsuses ma 6 tundi mässasime metsas ja siis lõpuks tegime süüa. Ja siis üks inimene kommenteerib, et oh, minu arust te seal metsas sööte rohkem, kui teete tööd. See, mis teie näete, see ei ole reaalne aeg. Ühe episoodi filmimiseks läheb mul terve päev ära nagu. Kõik episoodid on nimelt filmitud. Lihtsalt, et te saaksite aru, mis nagu kaadrite taga toimub. Kalastamine ja metsandus ei ole mu ainuke hobi, et ma kogun retrotehnikat ja niukseid asju ka ja konsoole ja tegelen vahepeal videomängudega ja nii edasi, et vahepeal on sellist aega ka vaja, kus täiesti aja maha võtad ja ma nüüd, kui ma 2 nädalat järjest ei jõudnud nüüd põhimõtteliselt metsa, ma tunnen, et mul on halb olla. Mul ei ole nagu energiat üldse ja nii edasi.
Praegu see, mis ma siin olen, jälle rahustab mind. Tunnen, et mul akud laevad vaata. Kohe võõras, kohe vastik on niukene, kohe nagu süüme piinad on, kui ei käi nagu terve nädal aega järjest midagi tegemas nagu. Selline tunne on, nagu ma petaks ise ennast. Vaadake, kui ilus siin on. Oh. Lihtsalt ma loodan, et täna episoodi tundub teie jaoks nagu liiga palju virisemist. Ma lihtsalt tahtsin, et te nagu enam vähem saaksite aru, kui kaua aega mingi asi võtab või... Mul on olemas mootorsaed, ausalt. Mul on tervelt 4 mootorsaagi. Väikse latiga, mul on suure latiga, mul on keskmise latiga, mul on elektrimootorsaag. Mul on väike võsalõikur, mul on trimmereid, asju, seinast seina, mul on isegi oksakäärid. Meil on niukene pereettevõtte vaata, et me teeme enam vähem igasuguseid töid. Enamjalt on meil ehitusettevõtte, tegeleme ehitusalaste asjadega. Aga on ette tulnud, et me peame võsalõikama või mis iganes, et oleme niukseid hinnapakkumisi ka teinud. Ja kui midagi on vaja, ükste puha, kui mul võsalõikurit ei oleks, siis ma läheks ostaks selle poest. See ei ole probleem. Niiku nii ei läheb vaja mul kunagi kuskil alati. Mul on kõik tööriistad olemas kodus nagu, et osad inimesed, et kas sa oled loll, et tahad ma laenan sulle võsalõikurit. Ei taha, mul on olemas. Osad inimesed kirjutavad mulle, kas ma tohiks su metsa onni tegema tulla sinuga koos. Ma hea meelega rogitsen ise selles asja põhimõtte ongi. Ma ei tea, kas mul on veel mingid asjad. Ma isegi kirjutasin mingid nagu... Notesid üles, et millest rääkida vaata, et mis asjadest ma tahan teiega rääkida, et te teaksite, et mis toimub. Ja siis osad inimesed ütlevad, et et ära loe üldse või mis iganes, aga nagu, et ma tahan nagu teiega nagu ühenduses ka olla nagu tagasisidet või teiega nagu rääkida vahest, onju vaata. Et lihtsalt, et te teaksid, et ma loen, mis te kirjutate ja nii edasi. Et. Aga viimasel ajal on nii hulluks läinud see kommentaarium vahepeal, et ma lihtsalt ei viitsi vahepeal lugeda isegi lihtsalt. Või ma teen selle lahti ja scrollin, vaatan jälle mingi vend paeb mingi täis kelbast, siis mul on nagu, perse, ma ei jaksa lihtsalt. Teeme väikse tee, rong on seal. Siin on ilus laud. Ma üritan mitte viriseda enam nii palju. Teeme seda, mida me siia tegema tulime. Juma teed. Nüüd on see kõik. Aha, teed ja vett täis. No, natuke soolane tee tuleb, no mis teha. Ma tunnen metsloomadele kaasa, nagu. Mõtle, mis stress on nendel loomadel, kes peaksid praegu talve unes olema. Sõitsime isaga siin ringi metsal, nägime seeni. Üks tuttav mul Facebookis pani pildid kukeseentest vist või? Või olid kuuseriisikad või midagi taolist. Ühesõnaga üks tuttav käis kalal. Käis seenel. See mingi 3. jaanuar ala või midagi taolist. Käis seenel. Keset talve. Süda talvel käis seenel. Uskumatu. Loomad ei saa magada. Aldo on metsamees, see räägib, et pajutuidud õitsevad metsas. Soe ilm keerab asjad pea peale. Selles suhtes on muidugi tore, et ma ei pea lund lükkama. Kuigi ma ostsin ATV-le fucking lume saha. Ma ostsin poolest ATV selle jaoks, et talvel oleks lihtne lund rookida. Nii palju siis sellest. Saha ja kõik asjad ostsin ära. Jesus. Ma teen paar pilti Instagramiks, vahetan akku ära. Lõpetame virisemise, lähme püüame kala, teeme midagi huvitavat, vägevat... Sorry, et ma natukene rantisin nii-öelda, lobisesin nii palju mingitel mõtetudel teemadel. Muidugi tänu sellele, et inimesed on mulle kirjutanud, siis on mul väga huvitav kollektsioon vestlustest, mida ma kunagi jagan teiega. Ma kogun natuke juurde kirjadest, mis mulle on saadetud. Näiteks üks inimene kirjutas mulle ja küsis, kuidas ma GoProga ennast filmin. Et kuidas ma ennast filmida saan, kui GoPro peas käib. Et ta ei saanud aru, ma proovisin talle seletada, et sa saad suunata GoPro kaamerat kuskil, saad eemale suunata endast, saad enda poole suunata kaamerat. Ta ei saanud aru, kuidas GoProga ma enda nägu filmin, mis oli nagu lihtsalt mind blown. Inimene on täisealine, mitte noor laps, et Facebookis on pildid, kus ta on täisealine. Et väga huvitavaid asju olen lugenud. Kunagi tuleb video selle kohta. Muidugi nimed ja pildid peidan ära. Noh. Üks läks just sealt vette, kust ma ära tulin. Jaa, on vees käia, jalga on nii kerge tõsta. Kahte venda nägid veel või mis asja? Kalda peal persega ei näe. Aga võibolla näen, jah. Muidugi oleks jälle tore, kui kunagi saaks ühe... Usso kurat, mingi auk.
mingi Merika, aga ei juhtu midagi, kui ei saa. Mulle üks tuttav ütles, et kes nii-öelda ka videosid teeb, et Eesti vaatajad on sellised, sa pead kogu aeg näitama mingit strobo näkku vaata. Kogu aeg peabki jooksma, kõik kiiresti tegema. Mootor saak, kala 50 tükki. Näe, üks mees on seal sees, praegu, kus mina ennem püüdsin. Vesi on sogane. Või noh, sitta hakkab tõusma natuke. Siis ühe videol keegi ütles midagi, et ma ei jälge kaalu või mis igas. Jälgin küll, ma olen jälle nüüd 2 kilo alla võtnud, 2,5 kilo alla võtnud. Kuigi praegu ma ei ole jaksanud väga trenni teha, seda ma ütlen ausalt ära. Ja. Aga toitumine, jälgin toitumist, loen kaloreid ja nii edasi. Kogu aeg, praegu olen 110, viimane kord olin 112,5. Kogu kaalu võttes on 24 kilo olen alla võtnud. Alustasin 134, praegu olen 110. Tahaks näha mingi 99,9 juba või midagi taolist. Aga jooksma peab rohkem siis, lihtsalt kardiot tegema. Ma räägin, vaata nagu ikka, eestlastel värk kombeks, et päikest ei näe ja päikest ei saa ja energiat on vähe tänu sellele. Peaks muidugi võibolla sööma mingi spetsvitamiine, aga ma olen kunagi proovinud. Okei, esimesed 3 päeva on meeles vitamiine võtta ja siis on nagu kõik enam vähem. Siis läheb meelest ära. Ma mõtlen seda, et isa pani endale võileivad sinna selja taskusse, mis on vee all enamus ajast. Et huvitav, kas võileivad on ka niisugused mõnusad märjad vettinud. Oh, kui ilus ja pikk visekord. Isa läks vab see kaugele, teisel pool luiki vist. See onkel ikka põrutab ühes samas augus, seal on vist hea koht, mul on juba tunne. Ja vahepeal juba peaaegu tegin sellise rubriigi, et vaatajatega kalal. Aga kuidagi ei ole suutnud, mul oli mingi 3 või 4 erineva inimesega olen pidanud kalale minema, aga kuidagi ei suuda nagu planeerida. Seda asja niimoodi, et kui ma vaatajatega kalale tõesti lähengi, siis kindlasti täisealised inimesed, et mul on nagu imelik võtta mingi 10-aastane poissi, siis mingi what the fuck, nagu 10-aastased poisid te võibolla ei saa aru sellest, aga et ma näen välja nagu mingi röövel, mingi lapsevaras või. Mõtlen, mis su ema ja isa mõtlevad, siis ma peaksin mingi ema isa nõusoleku saama mingi mässamist ei ole palju, siis ma pean nagu siin peale võtma ja mingi vedama ja tooma ja see on nii raske planeerida. Mulle kirjutas üks mees, kes Võrtsjärve peal teeb mingit businessit kus juures. Parv on tal. Ja et seal saab parve peal, saab sauna teha ja värki ja kurat ütles, et tule tee üks vägev video, et saab sauna ja sa viib meid öösse langerjat püüdma ja mis iganes. Mulle kurat, muidugi tulen. Nii uhke pakkumine kurat. Ühest asjast on mul kahju, et lund maha ei tulnud. Mul on esimest korda elus on nagu talvel on droon, on ju. Ma nii ootasin seda, et kui lumi on maas, vaata, mets on lumine, kõik on lumine. Ilusat lumist Eestimaad nagu taevast filmida ja nii edasi. By the way, ma lähen ühe sõbraga koos Aldoga, kes mul videos kaasas oli. Lähme Maltale. Me ei lähe nüüd muidugi see, eesmärk ei ole see, et filmida. Osasid eesmärk on nagu puhata ja teha nii kultuurireis, vaadata igasuguseid vaatamisväärsused, sõita autoga ringi ja nii edasi. Ma võtan GoPro ka kaasa ja filmin seda, aga videod hakkavad tulema alles märtsi keskeläki või midagi taolist. Drooni võtan kindlasti kaasa, kurat. Mingid piletid ma ostma ei pea nagu. Nagu ala Tallinnas pead ostma mingi spetspileti, et lennutada. Maltas minu arust ei olnud niukust asja. Teeme viimase viske sinna suunas ja siis migreerume ümber natuke. Üks noor pois kirjutas mulle, et räägi, kuidas sa kala saad. Siis mulle oli nagu, et what the fuck, kas ta mu videosid vaadanud ka on, et ma ei saa ju kala. Kuidas ma mida ma talle ütlen? Ma ei hakka midagi ütlemagi. Mulle rääkis mingi tuttav, rääkis, et tapa... Kaitseliidu töötajad ja mis iganes vaatavad mu videosid. Nii et jõu kõigile, kes te olete Kaitseliidus või Kaitseväes, Tapal või üle Eesti. Tervitused teile kõigile. Jõudu tööl! Ma proovin lähemale minna. Vaatame, mis nad teevad. Kas nad... Proovid eemaldada või? Natuke proovid. Okei, ärme kiusa neid, las nad elavad. Mis kell on, sa oled vahepeal vaadanud või? Ei ole. Läheme kõnnime sinna pool tagasi, püüame teise pool võrku ka. Täna vist lobisse minna. Vaata mingi roosa liiv või? Mis asi on roosa liiv? Lilla liiv. What the fuck? Merespagetti. Terve maa on teis. Natuke spagetti. No chillite vahelduseks, jah. Mul on laste juustuvorsti.
saia ka majoneesiga. See on läbi vettinud vist või? Ma mõtlesin, just vahepeal mõtlesin, et huvitav, kui hästi sa ära pakkisid, sul on see selg vees kogu aeg. See peaks kui taskule. Mul ei ole, mul oli vett täis. Mul kõht tühi otseselt ei ole nagu. No eks siis sööme. Või kui sul on väga tühi, sa võid mõlemad süüa, ei taha. Kurat, ma peaks GPS-i sisse hakkama panema, et kui palju ma nagu kõndisin ühe päeva jooksul nagu maha nagu. Meid ennast huvitab. Ja vaata, kaardi jätaks alles, et mis vahemaad ma läbi käisin. Video lõpus oleks ju huvitav näha. Ma saaks isegi ütlema, kui ma metsas olen, ma saan nuti käe kella peale panna selle GPS-i. Peaks vaatama Maltale mingi kalapüügi või mis kala üldse Maltal liigub nagu. No jah, ega vähemalt oli tore käia üle pika aja koht. Selleks korraks kõik minu poolt, minu ja mu isa poolt. Me läheme nüüd käime suvilast läbi, teeme seal ka natuke nipet-näpet asju. Tuletan teile meelde, et jätke küsimused video alla kommentaariumisse. Järgmine video ma lähen istun kuskile metsa maha, võtan oma telefoni, loen telefonis küsimusi ja vastan nendele. Ma ei tea, oleneb kui palju neid küsimusi tuleb, ma üritan kõigile vastata. Ärge vihaseks saage, kui teie küsimusele ei vastatud või ma ei tea, võibolla kui tuleb liiga palju küsimusi, teeme kaks videot selle kohta, ma ei tea, vaatame, eks ole? Ja okei, tšau minu poolt, olge tublid!